Nagu ta läheb. Hästi. Tiit pani sinna number 23. Koordinaadi said Tiit, jah? 23. Ja siin on 3 kasti veel. Nüüd me läheme Pikista jõe kallast. Siia alla võtame kastid ja võtan ka ühe näppu. No me pärast paneme parkla juurde sinna ühe, aga need paneme siia ära, aga... Parkla sa ootad, et kedagi ei ole siis. Ennem olid lapsed, nüüd on 10 autot. 10 autot? Siin on vahest niimoodi, et järjekord on koogipoeni. Aga me saame hakkama. Ja ei, ma arvan ka. Jah, saame hakkama, jah. Aga paneme siit jõe äärest ära, siis vaatame, noh. Lähed jõe äärest sinnapoole edasi. Sinnapoole edasi, jah. Lähen siis sinna vasta kohe. Nagu see tee lõpp vasta. Ja. Suka silla otsa. Olgu, teeme nii. 50 meetri peal rohkem. Ja ei, me väga palju ei pane siia. Paneme need ära. Lähme siit mööda seda rada. See on siis Jägala jõe ääres nüüd Jägala joast ülesvoolu 200 meetrit umbes. Ja jõe vasem kaldal siis Jägala jõgi, Põhja-Eesti suurim jõgi ilmselt. Ja meie paneme nahkhiirte varjekasti siin. No vaatame. Jõeäärsed tihnikud. No super lennupaigad nahkhiirtel, lennu ja mitte ainult lennu, nad ka toituvad siin loomulikult. Ja siis teeme filmi, täna on väike töötalgu, meil on Jägala jõe ääres siis nahkhiirte kaste, 2F vist on kasti nimi. See on Schwederi nahkhiire kastid, mis on välja mõeldud juba üle 40 aasta tagasi ajakirjas Myotis, nahkhiire alane eriajakiri, seal oli siis kaane peal, tagakaanel oli läbi aastate Schwederi kastid ja see on üks kuulsamaid kaste on 2F. Ma näitan kohe kasti ka. Et kast on selline. Ta on vist ligi 4 kilo kaalub. See esimene paneel siit tuleb ära. Siit painutada, siis paneel tuleb ära ja nahkhiire lennu ava. Need parajasti nahkhiir mahub sisse, aga iga lind juba puukoriste näiteks ei mahu. Ja see on betoon, ütleme, betoneeritud või tsementeeritud saepurust materjalist tehtud, nii et see on põhiliselt on vastupidav. Ei lagune ilmastiku käes. Ja samal ajal ta on ka nagu looduslik elupaik nahkhiir, meenutab, on krobeline, saab küüntega kinni võtta, siin sees ka on krobeline. Ja materjal on niisugune päris hea ilmakindel, see vihmasi sisse ei saa kuskilt. Nii et kui nahkhiire koloonia on sees, siis ta vabalt saab siin olla ja väga palju nahkhiire liiki on leitud siit sellisest kastist ja need on üle 40 aasta juba on katsetatud Saksamaal, aga väga palju ka neid saab tellida, neid müüakse, firma müüb, nii et ja see pannakse alumiiniumnaelaga, lüüakse puu sisse, spetsiaalne nael on, mis seda puitu ei riku. Ja lüüakse puu sisse, nii et ja me paneme 3,5 meetri kõrgusele umbes 3,5-4, siis on turvaline. No võt, lähme edasi ja seal on veel kastid. Et lähme siit edasi nüüd. Aha, Tiit juba leidis koha, kuhu panna. Tiit, sa leidsid koha, kuhu panna, jah? Pane nii, et tee peale näha ei ole. Seal on ka tee. Sinna poole äkki. Ei, sealt poolt on võsa. Aga see väga ei loe. Aga vaata, kui hea siin see häiluvärk on, jah. Kuule, paneme siia rahulikumasse kohta, kus nahkhiired on. Kuule, see on hea värk siin. Kuule, paneks siia. See on omaette nurk ja Jägala jõgi on siin. See on kena niisugune koht, väike saareke on jõe peal. Nüüd on 300 meetrit ülesvoolu Jägala joast umbes. Ja 100 meetrit vaevalt on jõeni. Nüüd paneme siia, siin on ka muidugi kaski on kooritud, aga peab vaatama, et kumma peale parem on panna, kas siia peale või sinna peale. Aga see on niisugune kask, mis võib ka ära murduda, aga no pane siia, olgu, paneme ära. Eks kui ta alla saab, siis paneme uuesti.
kevadised linnud laulavad ja aeg on meil 1. juuni. Aasta on 2021. Ja väga mõnus ilm on ikka 14 kraadi sooja umbes ja tuuleke värske õhk. Metslehelind, salulehelind, erinevad kevadlinnad. Hall vares kuskil. No nii, nüüd saab siis vaatame. Tiit on vilunud, eile juba panime 20 kasti, meil on kavas panna 40 kasti siia. Ja nüüd siis jah, see on täna on 24. läheb, number 24 nummerdame ära kõik. Jägala nahkire kastid, number 24 tuleb siia jõe äärsesse Lehtmetsa. Õigus, nii on parem, ja. No Tiidul on juba kogemused suured, et teab, kuidas panna ja kuidas puuetsa ronida. Et see alumiiniumnael läks nüüd sinna. Nii, saad selle naela nii ka panna, et keegi välja ei kisu, jah? Panid, jah? Korras? No, nüüd on täitsa asi olemas. 4. Ja siin praktiliselt 5 või 10 minutit läheb aega, et panna kast üles ja kasti eluiga, loodame, et ta püsib siin, keegi ära ei võta. Et see aastakümneid on ta peab vastu muidu. Teda peab puhastama aastas korra paar, aga nagunii, kui nahkhiiri minna kontrollima, siis võtad selle esimese kihi eest ära. Ja siis, kui nahkhiired on sees, saad uurida neid liiki, määrata, rõngastada, mõõta ja siis paned nahkhiired sinna tagasi muidugi. Aga siis, kui on ekskremendid kogunenud alla, siis need puhastad ka ära, lükkad välja. Ja nii 2 korda aastas vähemalt peaks kontrollima. Ja nüüd on siis, ajaloolised päevad on siin. Esimest korda, võib-olla ongi esimest korda Eestis on need 2F nahkhiire kastid üldse. Et minu andmetel või minu teada neid varem ei ole kasutatud meil. Aga ongi ajalooline periood, jah. Paneme kastid üles ja suve lõpus siis vaatame. Ma arvan, juuli lõpus tuleme juba esimest korda vaatama. Augustis veel ja septembris, 3 korda võiks kontrollida neid tänavu. Ja siis rõngastame ära ja eesmärk on teada, kas siis siin lähedal olevates koobastes ka need paiksed liigid, kes siin on pesakastis, eks ole, et kas nad siin talvituvad ja kui on rändliigid, videolane, parginahkhiir, kui neid juhtub, rõngastame, neid võib siis taas püüda juba kui nad rändavad lõuna poole Kesk-Euroopasse, kus nad talvituvad. Ilus kevadine aeg. Jägala metsades. Ja metslehelind. Ja salulehelind. Ja taamal silksolk. Taamal silksolk, väikelehelind, aga see tüü, see on ka metslehelind. Mulle isa õpetas kunagi neid linnuhääli. Tüüpiline metslehelind. Ja mõnikord teeb tüü.